Boston pernah dihantam tsunami sirup raksasa, dan ini kejadian nyata. Tangki molase setinggi gedung diam-diam menyimpan jutaan liter sirup pekat. Warga sering dengar tangki itu berderit dan bocor tiap malam. Tiba-tiba, tangki raksasa meledak keras seperti bom menggelegar. Gelombang molase hitam meluncur cepat, menghancurkan jalanan Boston kawasan. Sirup panas setinggi bangunan menyeret kuda, gerobak, bahkan rumah kayu. Orang-orang terjebak karena molase berubah makin lengket dan berat. Tim penyelamat kesulitan bergerak karena jalan berubah jadi lautan karamel lengket. Cuaca dingin membuat sirup mengeras seperti semen raksasa di kota. Butuh berminggu-minggu membersihkan Boston dari lapisan molase tebal. Investigasi membuktikan tangki dibangun buruk dan penuh kelalaian fatal. Sampai sekarang, warga bilang jalan Boston kadang masih bau molase manis.